Der Gockel grad, jetzt musst du aber schauen, dass du weiterkommst. Ja, ich bin ja schon fort. Da schon wieder. Ja und? Bei euch im Haus schlaft doch noch alles. Psst. Geh, der Simmerl ist doch schon unterwegs am Fischwasser, wenn dir der begegnet. Dann sag ich ganz einfach, ich war auf der Entenjagd. Hä? Geh, du Jager, du. Du, Heinz, darfst dir fei nix denken, dass mein Vater heut früh so blau heimkommen ist. Okay, was geht denn das mich an? Und überhaupt ein Mannsbild, das nicht einmal über die Stränge schlagt, das taugt doch gar nix. Du, gell, du schlagst mir mal nicht über die Stränge. So, und jetzt schau, dass du mir nicht in der Mutter ihr Blumenbeet reinsteigst. Ja, nie. Da, Mutter, schnell verschwinden. Oh, ist schon drin. Ja, der Simmerl. Morgen, Herr Doktor. Morgen. So früh schon auf? Ja, ja, ich war auf der Entenjagd, war ich. Ja, ja. Auf der Entenjagd. Ja, kann man auch sagen, ja. Wie elegant der über den Zaun verduft. Auf der Entenjagd im Juli und ohne Gewehr. Oh, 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 oh. Und das ganze Blumenbeet, ne? Simmerl? Morgen, Frau Bürgermeister. Morgen, wo kommst denn du heut schon her, hä? Fischen. So, aber erwischt hast nix, hä? Ja, mei, alleweil beißen se nicht an, nicht? Ja. Sag einmal, weißt du jetzt zufällig, wann mein Mann heut Nacht heimkommen ist, hä? Na, da ist mir durchaus gar nichts bekannt. Ah, nicht? Na? Oh, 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 da, schau her. Ja, so was. Ja, wie hat man denn die ganzen Blumen so ruiniert, hä? Na, vielleicht war's Katz. Was Dümmeres fallt dir nicht ein. Mein Lieber, die fetzen fei ganz schön rum, gell, wenn's heiß aufgeht. Ja, aber doch nicht in solchen Männerstiefeln. Schaut doch hin. Ein Tritt neben dem anderen. Direkt unter der Annie ihrem Fenster. Das hat was zu bedeuten. Meinst? Ja. Wart nur. Anni! Anni, rausschauen sollst! Ja, Mutter, was gibt's denn? Sag einmal, was für ein Mannsbild hat denn unter deinem Fenster die Blumen so zusammentreten? Mannsbild? Ja. Unter meinem Fenster? Okay, was sollt denn da einer wollen? Na ja, so blöd wird ja keiner sein, dass er das nicht weiß. Nein, nein, da fällt mir grad ein, das muss wahrscheinlich ich selber gewesen sein. Was, du, Simmerl? Ja, ja, heut in der Früh, wie ich zum Fischen bin, gell, in der Nacht, da war's noch so finster und da bin ich so an der Wand entlang getappt, damit ich nirgends anstoß, so, nicht? Und da muss ich mitten durch das Blumenbeet. Ja, ja. Mei, gscheit wärst du auch nimmer. Ja. Na, also das bringst du jetzt sofort in Ordnung, gell? Ja, ja. Das bitte mal aus. Ja, ja, ja. Ja, hol nur gleich Rechen und Hacken, dummel dich! Mei Simmerl, das vergiss ich dir nie. Kaufst du auf meine Rechnung bei der Kramerin eine gute Zigarre. Danke schön. Die rauch ich dann auf dein Wohl. Ja. Du, Simmerl, wenn du heut schon so früh unterwegs warst, ist dir da vielleicht jemand begegnet? Na ja. Ja, doch, der neue Tierarzt. Der Doktor Forster, ja. Oh, ja, so. Auf der Entenjagd ist er gewesen. Aha. Sagt er. Auf der Entenjagd? Hat er gesagt, ja. Hat er was getroffen? Bestimmt. Aber keine Ent nicht. Ich glaub, eher ein Hasel. Simmerl. Gell, der war ja so gut aufgelegt, ne? Simmerl, du hast spioniert. Nein, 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 ich weiß von gar nichts, gell? Ich bin kein Geheimdienst. So, und jetzt mach ich das Blumenbeet wieder in Ordnung, was ich da kaputt gemacht hab. Simmerl, du bist der netteste Kerl, den ich kenn. Außer dem Doktor Forster. Nur keine Eifersucht. Geh her, ich muss dir ein Bussel geben. Mir? Hermann, ja, da tritt ich gleich selber noch mit. Langsam, langsam, langsam. So was passiert mir nimmer so oft, nicht? Das muss ich genießen. War das Bussel gut. Oh, jetzt haben wir den Fischdoktor ausgeschmiert, gell? Also übrigens, von den Viechern, da kann er was verstehen und von den Madel auch, aber von Blumen hat der keine Ahnung. Hoffentlich kommt der Tierarzt bald zum Hengst. Guten Morgen, Simmerl. Morgen, Bürgermeister. Was, direkt vom Bett in den Stall? Ja, ich muss ja wegen dem Hengst, net? Also, mei, brummt mir heit der Schädel, sag ich dir. Jedes einzelne Haar tut mir weh. Ja, da kann der Schmerz net so groß sein. Red net so dumm, bring mir en Kibi mit kaltem Wasser. Weiter. Kaltes Wasser ist allweil gut für den Kopfweh. Ah, tut das weh. Kaltes Wasser ist direkt hervorragend. Ja, komm. Ah, das ist schön frisch. Ja, du sag einmal, Mann, ja, seit wann waschst du dich denn im Stall? Warum denn net? Du schimpfst ja so immer, wenn ich im Schlafzimmer Linereum vollspritz, net? Ja, wegen dir, da wer ich das Schlafzimmer kacheln lassen. Na ja. Ja, graust dir denn gar net vor dem unappetitlichen Stalleimer da? Doch, aber ich muss meinen Kopf reinstecken, dass er frisch wird, net? Oh mein Mann, dei Kopf werd nimmer frisch. Ja, wärst net so spät heimkommen. Wir haben eine Gemeinderatssitzung gehabt, verstehst du? Da muss ich als Bürgermeister zur rechten Zeit wieder heimfinden. Ha, Sitzung, dass ich net lach, das ist doch bloß eine faule Ausred für eure Sauferei noch, ihr Mannsbilder übereinander da. Ist schon weg. Ja, ist schon aus. Simmel, hast du einen Kamm da? Na, aber en Striegel. Ach, geh, Striegel, geht doch net. Ja, dann nimmst du e Kardätschen. Ja, die geht. Oh, tut das weh. Ja, ist das so arg? Da darf ich gar nicht hinkommen. An der Seite, da geht's noch am ehesten. Oh, tut schon lang. Simmel, jetzt pass auf. Ja? Jetzt bück ich mich und dann schaust du, ob ich nicht hinten irgendwo ein Loch hab. Wo? Ja, wo? In der Hosen, hinten am Dings. Da. Auf der anderen Seite muss ich. Ja, ja, ja. Bist denn du narrisch? Das ist ein ganz klein, winzig Löcherl. Ja, das tut aber weh wie ein großes. Da muss einmal irgendwas eingestoßen haben. Ja, dann eitert's aus. Meinst? Jetzt wart's, bis der Tierarzt kommt zum Hengst und dann fragen wir, dann lass das anschauen. Vom Tierarzt? Ich bin doch kein Ochs. Warum denn? Ja, warum? Was fürs Viech passt, passt auch für den Menschen, net wahr? Ja. Und überhaupt, wenn du gesundes Blut hast, dann heilt's von selber. Mein Simmel, mein Blut ist gesund. Ja. Zu gesund. Manchmal schäumt's direkt über. Heit Nacht muss ziemlich geschäumt haben. Was willst du denn damit sagen? So wie du heimgekommen bist, mein Lieber, gell? Du, Simmel. Ja, ja. Du hast nichts gesehen und hast nichts gehört. Hast mich verstanden? Na. Ja, für den Gedächtnisschwund, da haben wir schon ein Mittel. Da hast 2 Mark. Ja. Wie steht's denn jetzt mit dem Gedächtnis? Ja, es lasst schon ein bissel nach. Ja. Aber noch nicht ganz. Ach du Spitzbub, du hast gehört. Ja. Na, ist ja gut, da hast du noch einen Fünfer. Oh, der Tag fängt gut an. Was ist jetzt? Ja, jetzt ist es aus, jetzt weiß ich gar nichts mehr, ja. Pass auf, Simmel, ich hab heit Nacht, hab ich einen Stiefel verloren. Da muss ein Schuhbandel aufgegangen sein und ist vielleicht irgendwie in einem Dreck stecken geblieben dann, ne? Geh, Sachen gibt's. Ja. Ja, brauchen aber die Weiberleut nichts wissen davon, ne? Aha. Ja, ja, wenn sie aber dann die Stiefel putzen. Das birgen wir schon ab. Wenn jetzt wir beim Kaffeetrinken sind, ja, nicht wahr? Ja. Dann schleichst du in mein Zimmer, holst den Stiefel raus und versteckst ihn irgendwo. Ja, ja, aber dann fehlen alle zwei. Ja, und warum fehlen alle zwei? Weil das du zum Schuster tragen hast. Käppchen, ja? A Proforma! Ja. Ah, ja, da wird er sich freuen. Wer? Der Schuster, wenn ich überhaupt nicht komm, nicht wahr? Komm, komm, komm. Am Vater schenk ich noch net ein. Ist er überhaupt schon auf? Ja, im Stall. Da wascht er sich. Das ist das Allerneueste. Okay. Er hat gestern eine Gemeinderatssitzung gehabt, gell? Mhm. Wenn die Herren der Schöpfung saufen wollen, dann machen sie Sitzung. So lang, bis sie einen sitzen haben. Aber Gott sei Dank gibt's andere Männer ja auch noch. Der Zirngibler Amandus zum Beispiel, Der sauft net. Is doch a rechter, tüchtiger Bursch. Der, a Lapp is der. Okay, so redt doch nur der Unverstand. Ich bitt dich, Anni, schau. Mit am andern, da hast nur a paar Jahr Freud. Aber mit so am Lappen, da hast dei ganz Leben lang dei Ruh. Ah, ihr seid schon beim Kaffeetrinken. Ja, Vater. Ach so. Komm her, wir warten ja auf dich. Ja. Morgen, Vater. Morgen, Anni. Bist schon früh auf heut. Du, Vater, an deiner Jacken fehlt a Knopf. Da. Na und? Der Schlamperei von euch Weiberleit. Ja, was jammerst denn so? Muss was ins Kreuz geschossen sein, muss mich verkühlt haben. Du, wie ist denn ausgegangen gestern, Vater? Was? Na, die Sitzung. Ja, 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 die is ausgegangen. Was? Die is ausgegangen. Ja, wird's jetzt endlich teert, unsere Hauptstraße? Ja, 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 freilich. Das haben wir ja durchgedruckt, ne? Ja, werd ja endlich höchste Zeit. Ja. Ja, der Doktor Forster sagt auch, er hätt neulich fast einen Achsenbruch gehabt mit seinem Auto. Auto, sagt ich zu dem sein Spirituskocher. Der steht ja schneller wie er fahrt. Immer besser wie gar keins. Was geht dich eigentlich der neue Tierarzt an, hä? Ja, ich weiß schon. Ihr könnt's ihn net leiden. Das wär ein Wunder, ja. Der Siebengescheite. Am Bahnhof draußen hat der die Fackel noch für krank erklärt, net? Hätt man so schön verkaufen können. Okay, das war doch sei Pflicht als Tierarzt, Vater, wo die Sau einen Rotlauf gehabt hat. Ja, so rot war die noch net. Das Telefon, Herr Bürgermeister. Ja, ich hab schon gehört. Okay, du, na ja, komm, das ist Kreuz so weh. Du, Severin, der Zirngibel Amandus möcht di heut noch sprechen. Kann man schon denken. Sind die jetzt einig, die zwei, ja? Na, na, das net, aber ich hab mir denkt, bevor ihr der neue Tierarzt den Kopf verdreht, war's besser. Papperlapipp, die Papp. Schmarrn, wie kommst denn auf den? Na, na, Sie redt mir halt ein bissel zu viel von ihm. Und außerdem hast du den Doktor ja heut herbestellt, net? Na ja, für den Hengst, aber net für die Anni. Vater, stell dir vor, beim Schneider Witt is heut Nacht einbrochen worden. Der Gemeindesekretär hat's grad durchtelefoniert. Was, beim Schneider Witt? Ach, da ist doch net einbrochen worden, es ist ja. Doch, du, und ganz schlimm soll's sei. An Schneider haben's fast umbracht. Sei Frau kommt nachher gleich vorbei. Du sollst sofort die Landpolizei antelefonieren. Ich ruf gleich an, gell? Nein, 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 nein. Zu was denn? Ja, aber Severin, was fällt dir denn ein? Du kannst doch eine Untersuchung nicht unterdrücken. Sofort telefonierst du an. Nein! Nicht wer telefoniert. Das schafft selber, wer ist denn Bürgermeister? Du drin! Du, der Gemeindesekretär hat gesagt, sie hätten den Kerl fast erwischt. Fast. Ja, weil se en Stiefel von ihm gefunden haben. Ein Stiefel? Na ja, das ist ja, sagt ja gar nichts. Das hat halt einer weggeschmissen, nicht wahr? So einen Stiefel, den findest du zu Hunderten im Straßengraben, auf jedem Misthaufen flackert einer, nicht? Ja, du, Severin, wo du grad Stiefel sagst. Also der Simmerl, der ist vorhin mit Stiefel zum Schuster niwwergange. Der Simmerl? Ja. Zum Schuster? Freilich. Mit einem Stiefel? Na, na, mit zwei. Was sind denn das für Stiefel? Das sind die mein, die wo ich gestern angehabt hab. Ach, geh zu, ich bitt dich, die sind doch vor 3 Wochen erst frisch gesohlt worden. Ja, ja, das ist, ich hab jedenfalls gestern ein wenig nasse Füße gehabt, nicht? Jetzt hörst du aber auf. Deine Strümpf, die waren heut früh strohtrocken. Ja, und wenn's zehnmal strohtrocken waren, ich hab nasse Füße, innen hab ich's gehabt, nicht? Geh zu. Also. Hör nur auf. Ja, da regst du mich allweil selber auf. Reg dich nicht allweil auf. Geh, Vater, soll ich dir den Knopf annähen, der an deiner Jacken fehlt? Nein! Hab ich gar keine Zeit jetzt dazu. Weil der Tierarzt jeden Moment kommen, der Hengst, der lahmt. Wichtiger wie der Knopf. Muss den Stall niwwerschauen. Ist ja der Vater heut grantig. Anni, siehst, und drum ist's besser, du heiratst einen Lappen. Sag amal, du Rindviech, du bleeds, was gehst denn du zum Schuster? Ich hab doch gesagt, du sollst den Stiefel verstecken. Hab ich ja. Was? Ja, ja, aber für den Fall, dass die Bayerin fragt, wo deine Stiefel sind, hab ich ein anderes Paar zum Schuster getragen, nicht? Köppchen, verstehst? Schlau hier, schlau. Was für ein anderes Paar? Von mir. Ah, die haben's braucht, die haben's. Ach so. Und dann soll ich vielleicht für deine Stiefel das Doppelt zahlen, was? Na, das wird dir der Spaß wert sein. Was für ein Spaß? Na ja, von heut Nacht, nicht? Was bellt denn der Tieras? Seit wann bellt denn ein Tierarzt? Tieras! Ah, der Tierarzt, ja, ja. Da wird wahrscheinlich ein Fremds kommen. Bürgermeister! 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 Hey, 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 brüll jetzt nicht so rum am Hof da. Schon gehört, dass bei euch einbrochen worden ist? Ja. Zu was hast denn du den Amandus da mitgebracht? Als Stütze, Herr Bürgermeister. Der Schneider ist fast tot. Ach, mein armer Mann. Ja, ich hab sofort an die Landpolizei telefoniert. Du hast telefoniert? Ja. Ja, sag einmal, du Hanswurst, du Blöder. Wer hat denn dir das angeschafft? Au, au, au. Wer? Das sag ich. Sag's, dann kriegst du noch eine, gell? Du Trottel, du. Hey, Blöder. Hey, hey. Na, gar nicht, hey, hey. Ja, so was jetzt halt. Geh doch den einen Dreck an, der soll sich um seinen Mist kümmern. Also, was war da los bei euch heute Nacht? Ja, umbringen haben sie uns wollen. Aber der wird erwischt, gell? Da ist sein Stiefel. Ist doch Schuhbandel gerissen. Hä? Nix, nix, nix. Was willst du mit dem alten Trumm? Hat er einen weggeschmissen, ja, ne? Eben nicht. Ich hab doch selber gesehen, wie er eben stecken geblieben ist im aufgeweichten Graben. Ja, weil du so einen Dreck hast vor deinem Haus. Was? Der ist mir gesagt worden. Ja. Ist doch jetzt ganz wurscht, der Stiefel ist der Beweis, mit dem, wo wir ihn erwischen, den Halunken. Beweis, da muss ich lachen, nicht? Na ja. Bin eine Amtsperson, ich muss deiner Anschuldigung nachgehen, nicht wahr? Jawohl. Simmerl! Simmerl! Ja? Komm mal her. Komm. Was willst denn, Bauer? Ich red nicht als Bauer, ich red jetzt als Bürgermeister. Da, komm her, den Stiefel, den nimmst du jetzt und sperrst ihn gut ein. Das ist eine hochwichtige dienstliche Angelegenheit, wo die Weiber nichts wissen brauchen. Dann sperr ihn in die Futterkiste. Ja. Und zieh den Schlüssel ab. Ja. Okay, ich geh. Adieu. Na, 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 ist das ein Kreuz, ist das ein Kreuz. Mein Peter haben's mit der Hacken auf den Kopf naufgeschlagen. Alles ist bei uns ausgereizt. Rosa, grüß dich Gott. Schlecht ist euch gegangen, gell? Ja. Mein armer Mann liegt fast im Sterben und das ganze Geld ist uns gestohlen und ach. Aha. Ihr habt ja noch nie Geld gehabt. Keinen Pfennig Steuern können wir jetzt mehr zahlen. Ihr habt überhaupt noch nie Steuern gezahlt. Will dir was sagen, Wirtin, deine ganze Anzeige, die stinkt nach Erfindung. Also jetzt so was. Steig mal den Buckel hinauf, du und dei Bagage. Ach, so ist recht. Mein armer Peter so herrichten und dann nix wie Schimpf und Spott einstecken müssen. In so einem anständigen, ehrlichen Haus als wie dem meinigen. Na, das ist zu viel. Das macht mir nicht gefallen. Na, gar so anständig und ehrlich. Aber ich weiß nicht, ich hab ein schlechtes Gefühl. Bachmeierin. Ja, Amandus, du, was willst denn? Mei Vieh, ich hab hinterm Haus gewartet, bis der Bürgermeister weg ist, weil er mir zuerst a Watschn gegeben hat. Wirklich? Na, ja, warum denn? Wegen em Telefon. Und dabei hab ich ihn halt fragen wollen, was er meint, wenn die Anni und ich, also ich und die Anni, also wenn wir zwei halt, nicht? Verstehst mich schon? Na, freilich versteh ich dich, Amandus. Und ich weiß auch, du bist ein rechter braver und anständiger Bursch. Aber mit meinem Mann, da redst in der Sach lieber ein anders Mal, gell? Ja, und mit der Anni? Mit der Anni, da musst halt selber noch reden. Ja, schon, aber wenn's mir doch immer davonlauft. Mei Bua, na musst es halt festhalten. Nur mit der Energie richt man bei die Weiberleit was aus. Jetzt red nur gleich mit ihr, komm. Was sollt er reden? Morgen, Frau Bachmeier. Morgen, Herr Doktor. Der Hengst steht im Stall hinten, Herr Doktor. Ja, da hab ich ihn auch vermutet. Ein aufdringlicher Mensch. Ekelhafter Kerl. Du, Anni. Ja? Darf ich mich ein bissel hinsetzen zu dir? Bittschön. Ja, von mir aus. Aber net wieder antappen, gell? Ich bin kitzlig. Anni, ich mein, das heißt, dei Mutter meint. Ja, wer meint jetzt? Na, das heißt, ich mein schon auch. Ja, du, was war denn eigentlich los? Los? Na ja, dass du aber auch gleich die Polizei antelefonieren musst. Das muss man doch, solang die Spur warm ist. Die Wirtin hat doch einen Stiefel von dem Einbrecher gefunden und einen Knopf. Au. Was sagst? Ein Knopf auch? Ein Hosenknopf? Na, ein Hirschhörner von einer Joppen. Du, Mandi. Ja. Daatst mer du en Gfallen? Das weißt doch, Anni. Für dich alles. Gut, dann nimmst mei Fahrrad, im Stadl hinten steht's, und fahrst zur Schneiderin. Zur Wirtin? Ja, und lass dir den Knopf zeigen. Ja, den hat's mir aber doch schon gezeigt. Noch einmal. Und dann pass auf, dann vertauschst du den Knopf mit einem anderen. Den da nimmst und vertauschst ihn. Ja, wenn die Wirtin aber net mag? Okay, die darf doch gar nix merken. Ach so, heimlich. Warum? Mir z'lieb. Dir z'lieb. Ja. Du, Anni, krieg ich dann vielleicht auch a Bussel? Ja, vielleicht, aber zuerscht werd umtauscht. Und wie wär's mit einem kleinen Vorschuss? Okay, Amandus, doch net da heraus. Aber wenn ich wiederkomm mit dem vertauschten Knopf, gell? Ja, dann reden wir weiter. Ich saus, Anni, ich saus. Der Knopf fehlt am Vater seiner Jacken. Was das bedeutet? Wo hast gesagt, ist dei Radl? Im Stadl hinten steht's. Also wie der Blitz bin ich wieder da. Aber dann, Anni. So, Herr Bürgermeister, der Dorn wär aus dem Gaul sein Haxen wieder heraus. Ja, und Sie glauben, Herr Doktor, dass das Lahmen von dem Hengst uns nichts zu bedeuten hat, ne? Wenn Sie sich so was neirennen, dann täten Sie auch ganz schön hinken. Ja, ich weiß, ich weiß, ja. Und gegen die Entzündung, da pinselt ich es ja noch ein bissel mit Jod ein. Bloß ist mein Flascherl grad leer. Mit Jod? Ja? Ist das für Entzündung? Ja, das ist immer noch das Beste. Wenn man sich was eingestoßen hat. Nur Jod. Sie, Herr Jod, Herr Doktor, wenn Sie jetzt wieder vorbeikommen, dann nehmen Sie doch ein kleines Flascherl mit von dem Jod? Ja, damit, dass man was daheim hat. Man weiß ja nie, es kann am Viech einmal was fehlen und Oder einem selber, nicht? Wie? Nein, ich mein, einem selber kann ja auch mal was zustoßen. Auch, eben, eben, ja. Bring ich Ihnen dann mit. Ja. Übrigens, da hätt ich noch was, das hätt ich jetzt bald vergessen. Ja? Ich war doch heut Nacht auf der Entenjagd, ne? Ja. Und wie ich da grad beim Schneider Witt sein Haus vorbeikomm. Sie auch? Na ja, das ist doch der kürzeste Weg zur Jagd. Ja, ja, ja. Da seh ich grad, wie der Wind Ihnen Mir, der Wind? Was? Na ja, und weil doch die Weiberleut nicht alles wissen brauchen, hab ich mir gedacht, den Fundgegenstand, den Sie heut Nacht verloren haben, den geb ich Ihnen lieber unter vier Augen zurück. Ja, ja. Da, bittschön. Ha! Mei Hut! Morgen, Frau Nanni. Guten Morgen, Herr Wachtmeister. Kaltenegger, Inspektor. Der Neue, gell? Stimmt, ist Ihr Vater daheim? Ja, im Stall ist er hinten. Ich schick ihn Ihnen gleich raus. Nehmen Sie nur Platz derweil, bitte. Dankeschön, wir sind so frei. Hoffentlich kommt der Tierarzt bald mit dem Jod. Ist ja alles ganz geschwollen. Vater, Vater, die Polizei ist da. Was? Bürgermeister. Ach, sag em. Bürgermeister, Polizei ist da. Der Danny hat mir's grad gesagt, die sind doch aber sonst nicht so schnell. Neie Besen und kehren gut. Und die haben einen Neien. Besen? Na, Inspektor. Der muss ausgerechnet bei mir zuerst zum Kehren anfangen. Herrschaft, das ist doch gleich. Also, schon 7 Jahre lang Pech. Mein Vater sollte dir vielleicht schnell den Knopf annähen, der an deiner Jacken fehlt. Da haben wir doch jetzt keine Zeit dazu. Pass auf, geh naus und sag ihnen, ich komm gleich. Ja, ist schon recht. Sieh mal, jetzt machen wir Folgendes. Einen Moment, die Herren, bitte schön. Der Vater kommt gleich. Danke, ist recht. Schon gut. Ja, da ist doch da hinten in dem Heistadel so ein alter Stiefel von den Landstreicher, wo damals über Nacht geblieben sind. Ja, das ist gut. Wo hast jetzt du den Stiefel hin, den die Wirtin gebracht hat? Den hab ich in die Futterkiste eingesperrt. Gut, sehr gut. Jetzt pass auf. Den tust du wieder raus. Ja. Verstehst? Und versteckst ihn in deiner Kammer. Und den Stiefel von die Landstreicher, den tust du in die Futterkisten. Langsam, langsam. Ja, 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 ja. Ja, ja, ich weiß schon. Was, wie? Na, also. Zuerst waren's 5 Mark. Was? Nix, ich sag mal. Und wenn dich wer fragt, du weißt von gar nichts, du stellst dich dumm. Ja, im Dummstellen übertrifft mich so schnell keiner. Ach, guten Morgen, die Herren. Entschuldigen Sie vielmals, ich hab grad im Stall zu tun gehabt. Aber jetzt stehe ich zu Ihrer Verfügung, bitte schön. Morgen, Herr Bürgermeister. Herr Wachtmeister, guten Morgen. Guten Morgen. Kaltenegger. Unser neuer Inspektor. So, so, so. Aha, ja, grüß Gott. Grüß Gott, Herr Bürgermeister. Ja. Ja, na, setzen wir uns hin, nicht wahr? Dankeschön. Ja, danke schön. Scheußliche Sache. Ja, ja. Die Sie uns da durchtelefoniert haben. Ach so, ach so. Ich hätte mir zu meinem Dienstantritt auch was anderes gewünscht. Ich auch. Jedenfalls habe ich beschlossen, gleich energisch durchzugreifen. Die Burschen müssen Respekt kriegen, das ist die Hauptsache. Meinen Sie? Ja, ich weiß, mein Herr Vorgänger hat da vielleicht etwas anders gedacht. Ja, da war's ein bissel leichter, gell? Bitte? Der hat das ein bissel leichter genommen alles. Ja. So, ne? Haben Sie eigentlich einen bestimmten Verdacht? Ich? Nicht den geringsten. Gut, dann schauen wir uns als Erstes einmal das Haus von dem Schneider Witt an. Jawohl, Herr Inspektor. Aber geh, so pressiert's doch nicht, Herr Inspektor. Komm, machen wir zuerst einmal eine nette Brotzeit, gell? Das ist sehr liebenswürdig, Herr Bürgermeister, aber jede Minute ist kostbar. Ja, aber Herr Inspektor, jetzt sind Sie doch zum ersten Mal bei mir da beim Bürgermeister, da sind Sie doch mein Gast, ne? Aber Brotzeit wird gemacht, aus, fertig, weil er nur das steht. Nein, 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 das gibt's bei mir nicht. Wachtmeister. Ja? Was sagen Sie dazu? Na, da müssen wir unbedingt da bleiben. Das ist so Brauch in der Gegend, gell? Die Leute, die waren ja gleich beleidigt. Sagen Sie mal, ist Ihnen eigentlich aufgefallen, dass der Bürgermeister so merkwürdig schief am Tisch sitzt und beim Gehen hinkt? Hinkt? Na, nicht, dass ich wüsst. Der geht sonst grad wie ein Baum. Meine Herren, ich hab mir gedacht, Kaffee kochen, das dauert zu lang, da trinkt man einen Schnaps dazu, nicht? Ja. Aber diese Umstände. Ist nicht so schlimm, Herr Inspektor. So. Herr Bürgermeister. Dankeschön. Was glauben eigentlich Sie, wie sich die Sache heute Nacht abgespielt hat? Sie wissen doch hier am besten Bescheid. Ich? Da weiß niemand Bescheid. Warum nicht? War ja stockfinster, ne? Na, ist eigentlich viel Geld weggekommen? Beim Schneider Witt? Der hat ja selber keins. Aber komm, jetzt klang uns doch zu, Herr Inspektor. Ja, das Geräucherte ist recht saftig und die Hartwurscht ist heuer besonders gut geworden. Und wenn's nicht reicht, bring ich noch was raus. Na ja, Frau Nanni, das braucht's wirklich nicht. Das Gelände. Gut, gell? Beim Schneider Witt. Ach so. Das Gelände beim Schneider Witt müssen wir noch mal genauestens absuchen. Irgendwelche Spuren finden sich immer. Ja. Hoffentlich nicht. Hä? Ich sage, hoffentlich ist das die kleine Gaudi den großen Aufwand wert, nicht? Ja, Sie sind gut. Schwerer Einbruch, alles ausgeraubt, ein Mann mit der Axt niedergeschlagen. Ja, das ist ein Schmarrn. Ja, aber das haben Sie uns doch selber durchtelefoniert. Ich? Ja. Ja. Ja, das heißt, nein. Nein? Nein, nein, weil ich selber. Bitte? Der Amant, der am anderen Ende. Ich verstehe Sie nicht. Ja, Sie reden so schnell, da. Sag mal, ja. Prost. Prost, Herr Bürgermeister. Herr Bürgermeister. Was anderes noch. Ich brauche da. Ja, so langsam brauch ich's nicht reden. Nee, da bin ich schon froh. Also ich brauche da ein paar Mann zum Absuchen der Umgebung. Können Sie mir da behilflich sein? Ja, da gelingt schon was. Da gelingt schon was. Gut, also Wachtmeister. Ha? Ja, verschlucken Sie sich nicht. Nein, nein, passt schon auf. Jetzt fahren wir zum Schneider Witt. Na, fahren können wir da nicht. Da geht ja gar keine Straße hin. Ach so. Da müssen wir am Fußweg gehen. Ja, wen seh ich denn da? Ja. Mensch, der Herr Kaltenegger. Grüß Sie Gott, wie geht's denn? Ja, ausgezeichnet. Die Herren, die kennen sich. Ja, ich war sein Hauptfeldwebel im letzten Kriegsjahr. Sie waren Spieß. Jawohl. Na? Was machen Sie jetzt? Na, ich bin hier Tierarzt. Ausgezeichnet, Veterinärlaufbahn, sehr brauchbar, sehr brauchbar. Ja, und was führt Sie zu uns? Ja, wir sind dienstlich hier. Überfall beim Schneider Witt. Was, beim Witt? Ja. Auwe. Da wünsch ich viel Vergnügen. Ja, Dienst ist Dienst. Und Schnaps ist Schnaps. Wachtmeister. Ja? Jetzt gehen wir endlich zum Schneider Witt. Ja, ja. Zu Fuß? Ja. Na, da fahr ich Sie schnell hin. Ich denke, da führt kein Fahrweg hin. Na ja, das schon, aber mit meinem Schnauferl, da schaukel ich Sie einfach am Fußweg hinunter, nicht? Aber das Fahren am Fußweg ist verboten, Herr Doktor. Da können wir nicht als Polizei, ne? Aber geh, Herr Wachtmeister. Der ganze Weg führt über den Grund von Herrn Bürgermeister, als Privatweg sozusagen. Ja. Und der erlaubt's uns doch, oder? Ja, ja, natürlich. Wenn Sie nur rasch aufklären, diesen ungeheuren Kriminalfall. Worauf Sie sich verlassen können. Wachtmeister! Ja? Hallo. Was ist denn? Jod. Jod. Ach so, das Jod. Bring ich dann mit, ja. Hoffentlich. Es brennt, es ist schon nimmer zum Aushalten. Das wär schön kühl. Am liebsten tät ich mich reinsetzen. Ah, das ist ja, oh, tut das weh. Danke. Was ist denn? Sind Sie jetzt fort? Siehst ja. Ja. Hast du den Stiefel jetzt vertauscht, ja? Ja, das ist erledigt, in so kriminalische Sachen, da bin ich wie der Sherlock Holmes. Und den Landstreicherstiefel, den hab ich in der Mistlake umdreht, dass er recht saftig ist. Gell? Ich hätt's nicht braucht, ich hätt's nicht braucht. Aber zugesperrt hast, ja? Schlüssel hab ich in der Tasche. Gib ihn ja nicht aus der Hand. Nein, nein. Und jetzt suchst du dir Arbeit, aber möglichst weit weg, dass die nicht finden, so eine Aussage, verstehst? Weit weg, na geh ich am besten in den Kiesgrub. Von mir aus in den Wald zum Schwammerl suchen. Na schleich ich mich jetzt ganz kriminell davon. Ja, schleich dich. Sonst ist er nicht hell auf der Platte, aber für sowas kann man ihn schon brauchen. Vater, Vater, sind sie jetzt weg, die Herren? Frag dich auch wieder so dumm, ja, da schau doch hin da, nicht? Mein Gott, hoffentlich haben die nicht gemerkt, dass dir ein Knopf an der Jacken fehlt. Was bist du mit dem Knopf immer? Ich kann doch nicht Vormittag schon mit dem Gehrock rumlaufen, nicht? Ja, freilich nicht, aber weißt, die Witt Rosa, die hat doch einen Knopf gefunden. Und zwar genau so einen, wie's du an der Jacken hast. Hör mal mit der Witt hinauf. Ich will von der Schneiderin gar nichts wissen. Ja, aber schau, wenn doch... Nein, ich will nichts wissen davon. Gar nichts. Tierarzt kommt, dann schickst du ihn rüber. Stall. Wenn bloß der Knopf vom Vater seiner Jacken zu der Witt in ihrem Haus hinkommt. Anni, hast du einen Schlüssel für die Futterkisten, ha? Na, warum, steckt der nicht? Ja, natürlich nicht, sonst tät ich ja nicht danach fragen. Wird den der Simmel haben, gell? Simmel! Herrschaftszeiten, wo steckt er denn wieder? Ja, der ist auch überall und nirgends. Simmel! Ja, da bist. Ja, komm her. Was schleichst denn gar so, hä? Du wirst schauen, wer mir schreit. Für jeden bin ich nicht da, verstehst? Ja, ja, spinn dich nur aus. Kriminalisch. Spinn dich nur aus, aber vorher gibst mir den Schlüssel für die Futterkisten, gell? Ich brauch was für den Hühnerstall. Schlüssel kann ich nicht hergeben. Was? Da ist der Einbruchstiefel drin, den die Wittin gebracht hat. Den muss ich bewachen, verstehst du? Corpus Delirium, nicht, muss ich. Ja, ja. Das Delirium, das habt ihr Mannsbilder bald alle. Aber bittschön, dann machst du mir eben mein Hühnerstall, gell? Ja, wenn ich mag. Du Hirsch, du Kriminalischer, du. Hat sie sich jetzt geärgert? Na, gefreut. Das freut mich. Du Simmel, wie du heut früh beim Fischen warst. Ja. Hast du da vielleicht einen Vater gesehen? Vater? Deinen Vater? Na ja, den deinen nicht, den Bürgermeister. Hast du den gesehen? Freilich hab ich ihn gesehen. Woher is er denn kommen? Ja, da hab ich net gfragt. Sehr gut, du. Und gsehn hast ihn auch net? Natürlich hab ich ihn gsehn, ich bin doch... Na, Simmerl, verstehst mich? Wenn dich jemand fragt, du hast gar nix gsehn. Ach so, ach so, ach so. Na, na, nix hab ich. In der Nacht bin ich alleweil blind. Net, du? Was bist du? Blind? Geh, Simmerl, das glaubst du doch selber net. Aber gewiss wahr, Herr Doktor. Heit in der Früh zum Beispiel, wie der Gockel grat hat, gell? Da bin ich doch in das Blumenbeet unter der Anni ihrem Fenster net drin. In das Blumenbeet und... Ja. Du? Ja, möcht mer net glauben, gell, dass so ein alter Krauter noch fenstern geht, hä? Geh, Simmerl. Pass auf. Du kriegst jetzt von mir 5 Mark. Ja? Der Tag fangt gut, das is ein Tag heit, das is ein Tag. Da kaufst du jetzt ein Augenwasser, dass du beim nächsten Mal noch schlechter siehst. Nein, nein. Ja? Die Blumen besser siehst. Also die Blumen, ja. Jetzt bin ich eigentlich überflüssig, net? Jetzt könnt ich eigentlich gehen. Ja, ich geh jetzt rein zum Paul und sag, dass Sie schon da sind. Der wartet nämlich im Stall drauf. Sagst du, ich komm so in einer halben Stund. Halbe Stund? Ja, mei. Lasst eich für die halbe Stund net lang werden, gell? Und Prost beim Bussi. Ha, Blumen drauf. Meinst net, dass er recht hat, hä? Und ob. Geh, geh. Anni! Anni! Anni, den Knopf hab ich schon. Ja, Amandus? Ach, du hast Besuch. Guten Morgen, Herr Zirngibl. Der Herr Doktor muss sich unseren Hengst anschauen. Ha, der ist aber doch im Stall, soviel ich weiß. Ja, wahrscheinlich, weil im Vogelkäfig wird er kaum Platz haben. Schmarrn. Herr Doktor, ich glaub, Sie gehen jetzt wirklich lieber nüber in den Stall. Der Vater hat schon ein paar Mal nach Ihnen gefragt. Wenn Sie meinen. Ui. So, Amandus, jetzt gib mir den Knopf. Nicht eher, als bis ich das versprochene Bussel krieg. Geh, schäm dich, Amandus, du bist ja ein Erpresser. Nein, ich möcht... Na, von mir aus behalt's ihn so lang, bis ich ihn brauch. Das weiß ich nicht. Halt die mich bloß für einen Trottel oder bin ich wirklich einer? So, Herr Bürgermeister, da hätt ich jetzt das versprochene Flascherl Jod zur Reserve. Ja, Reserve, Herr Doktor, da haben Sie mich nicht recht verstanden. Was? Ich brauch's gleich. Ich hab mir nämlich was eingestoßen. Ja, ja, da können Sie gleich mit dem Jod drüber pinseln. Ja, aber ich selber kann das nicht, weil ich komm an die Stelle nicht hin. Ach so, Sie haben's im Rücken. Nein, in der Verlängerung. Ach, na, da helf ich Ihnen dann. Ja, bitteschön, bitteschön. Machen Sie ihn frei? Nein, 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 nein. Nein, nein, da gehen wir in den Saukober hinter, weil da kann ich dann ungeniert blank ziehen, verstehen Sie? Wenn dann wirklich jemand kommt, dann meint der, Sie behandeln eine Fackel. Herr Bürgermeister, auf die Behandlung freu ich mich. Ich weniger. Bürgermeister, ja, mit der Kiesgrube war's nix. Wie ich hinunterkomm, ist der Lenz drunter und wirft einen Kies. Du, druckt mir doch der Depp eine Schaufel in die Hand, der hat gemeint, ich komm zum Arzt. Mit der Kiesgrube war's nix. Wie ich hinunterkomm, ist der Lenz drunter und wirft einen Kies. Du, druckt mir doch der Depp eine Schaufel in die Hand, der hat gemeint, ich komm zum Arbeiten. Ja, jetzt red nicht lang, komm, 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 komm. Wir sind ja froh, dass du wieder da bist, nicht? Weil ich und der Herr Doktor, wir haben da hinten bei die Säu haben wir was Wichtiges vor. Ja. Da stellst du jetzt an die Tür hin und gibst Obacht, dass niemand reinkommt. Da fehlt sich gar nichts. Gell? Ja, ja. Herr Doktor, gehen wir. Packen wir's. Der Doktor, der kriegt den rum. Den Alten, der hat nämlich faustdick hinter die Ohren, der Doktor. Was treiben denn die da hinten? Ah! Oh, oh, oh. Ja, ja, so. Der eine pinselt und der andere winselt. Hallo, ist da wer? Polizei. Die muss ich aufhalten, sonst platzen mir die in die Saustallpraxis, ne? Merkwürdig, dass uns der Bürgermeister nichts von diesem Stiefelfund erzählt hat. Ja, das verstehe ich auch nicht. Hey, wer sind Sie? Wie? Das ist der Knecht vom Bürgermeister, Herr Inspektor. Wie heißen Sie? Simmerl. Schreiben tut er sich Kramlinger. Also Simon Gramlinger? Nein. Nicht, wie denn? Gramlinger Simmerl. Legen Sie gleich mal ein Protokoll an, Vernehmung Simon Gramlinger. Ja. Simmerl, gell? Da kann er seine drei Kreise drunter machen. Das ist schon recht, Herr Inspektor. Also, Gramlinger Simmerl. Nein, nein, Simon amtlich. Ja, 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 ja. Die Frau von dem Dorfschneider, war die heute schon mal da bei Ihnen? Die Wirtin? Richtig. War die heute schon mal da bei Ihnen? Nein, nein, die kommt nicht zu mir. Ja, reden Sie nicht um den Brei rum. Ich meine natürlich, ob sie schon mal hier beim Bürgermeister war. Ja, das kann schon sein. Aha. Und wo wird sie jetzt sein? Zu Hause ist sie nämlich nicht. Dann ist sie beim Ratschen. Das sind 2 Quadratratschen, die und die Zirngiblin. Und der Zirngiblin, Ihr blödsinniger Amandus, Jetzt schweifen Sie nicht ab. Ich muss ja abschweifen, der spinnt, der putzt unser Annele, unser schönes Annele. Ja, ja, also diese Frau Witt, hat die einen Stiefel hergebracht? Stiefel? Ja, den der Einbrecher heute Nacht im Graben stecken hat lassen. Ja, das kann schon sein. Kann schon sein, kann schon sein. Kann vielleicht auch sein, dass Sie wissen, wo der Bürgermeister den Stiefel hintun hat. Nein, das kann nicht sein. Nicht? Warum nicht? Weil der Bürgermeister den Stiefel überhaupt gar nicht in der Hand gehabt hat. Wer denn? Ich. Sie? Ja, in der Hand gehabt, ja. Jawohl, den hab ich in die Fuderkiste eingesperrt. Wohin? In die Fuderkiste hab ich ihn eingesperrt. Ja, ja. Ja, ja. Weil das ist nämlich ein amtliches Objekt, nicht wahr? Das muss ich bewachen. Ja, jetzt holen Sie ihn nur her. Ein Corpus Delictis. Jawohl, holen Sie ihn nur her jetzt. Bürgermeister. Nein, den Stiefel, Mensch! Stiefel, Stiefel, ja, freilich, ja. So ein selten blöder Kerl. Wenn er sich nur nicht bloß so stellt. Übrigens, weit kann der Einbrecher mit dem einen Stiefel nicht gekommen sein. Gut, dass wir die umliegenden Ortschaften verständigt haben. Im Grund müssen wir nur den nächsten Wald absuchen. Ja, meinichs gewiss weiß man nicht, gell? Ja. Hey, was ist denn? Da ist er. Etwas mehr Anstand biete ich mir aus. Können Sie mir den Stiefel nicht in die Hand geben? Nein! Weil der so dreckig ist, der ist schmutzig. Ja, und stinken tut der. Ja, ja, ja. Jetzt gehen Sie endlich. Ja? Verschwinden sollen Sie. Jawohl. Und holen Sie mir die Frau Witt her, falls Sie dazu in der Lage sind. Das kann ich schon probieren, du. Das kann ich schon machen. Die ist gleich da. Die Behörde gibt nichts. Ah, die nimmt bloß. Aha. Gramlinger. Auf einmal bin ich abgeschnitten, nichts mit was. Wissen Sie eigentlich, wo die Frau Witt jetzt ist? Ja, die wird bei der Zirngiblin sein, beim Ratschen, aber das kann ich Ihnen sagen. Wenn der Amandus das Annerl kriegt, dann tu ich barfuß auf den Misthaufen Schuh platteln. Gell? Jetzt reden Sie nicht, gehen Sie. Aber grad durchs Reden kommen ja die Leute zusammen. Aber also dieses Annerl ist mir einfach zu schade für den Amandus, nicht wahr? Jetzt gehen Sie endlich. So ein Lettfein, nicht wahr? Gramlinger. Ja, der Amandus, ich mein, das ist der Sohn von der Zirngiblin, das ist der Bub von der Zirngiblin, nicht wahr? Was ist? Stimmen die Maße? Ja, die Länge passt. Aber der ist um einen guten Zentimeter breiter als unsere Spur. Ja, vermutlich aufgequollen von der Nässe. Sohle ist auch keine mehr drunter. Der ganze Absatz runtergerissen, ne? Ja, typisch Landstreicher. Ja, ja. Ach, die Herren sind schon wieder da. Entschuldigen Sie, wir haben gerade im Stall zu tun gehabt. Ich und der Herr Doktor, wir haben gerade Einen Hengst haben wir gerade behandelt, ja. Herr Bürgermeister, warum haben Sie uns denn nichts von dem Stiefel erzählt, den der Einbrecher verloren hat? Ja, das habe ich noch ganz vergessen. Wissen Sie, müssen Sie entschuldigen, bei uns war eine solche Aufregung. Der Hengst hat auf einmal zum Lahmen angefangen, nicht wahr? Und wie gesagt, wenn ich da den Herrn Doktor Forstner nicht gehabt hätte, ich wüsste nicht, wie es mir heute ging. Ja, bis morgen ist schon wieder alles in Ordnung. Ich fühle mich heute schon viel leichter. Ja? Komm her. Schau her. Aha. Das ist also das Corpus Delicti. Mei, wenn der reden könnt. Die Spuren haben wir genauestens untersucht. Der Kerl ist von der Gartenseite aus eingestiegen. Aha, zum Wirt seiner Tochter, hä? Was, der Wirt hat eine Tochter? Ja, stimmt schon, Herr Inspektor. Bissel eine leichte Person. Na, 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 gar so leicht. Aber die war ja gar nicht daheim. Die waren nicht daheim? Na. Mein erstes Wort. Wo waren die? Bei Verwandte in der Stadt. Ja, so was. Also ich rekonstruiere. Der Kerl steigt ein. Der Schneider überrascht ihn. Der Bursche schlägt den Schneider nieder, flüchtet durch den Garten, über den Graben zur Straße. Dabei verliert er seinen Stiefel. Alles sonnenklar nach den Spuren. Jetzt war die gar nicht daheim. Herr Bürgermeister, jetzt kommen Sie. Ich? Sie werden doch nicht sagen wollen, dass Genau. Ich. Genau. Sie müssen uns helfen. Ach so, helfen, ja. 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 Wir brauchen da ein paar Mann zum Absuchen des nächsten Waldstückes. Ja. Wachtmeister, wie viel? Ja, so 20, 25 Mann schon. Hey, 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 ja, so viel bring ich net zammen. Wissen Sie was? Alarmieren Sie doch einfach die Feuerwehr. Ja, das ist eine Idee. Was meinen Sie, Herr Inspektor? Etwas gewagt, aber mir fällt auch nichts Besseres ein. Na gut, dann telefonier ich gleich dem Trompeter, dass er Signal gibt. Ja? Hammer gleich, hammer gleich. Ja, was ist denn das? Man möcht net glauben, was so ein alter Stiefel alles anrichten kann. Schauen Sie, Herr Inspektor, der zieht direkt ein schiefes Maul, wie wenn er Polizei auslachen möcht. Lieber Forster, ich glaube, die Geschichte ist etwas zu ernst für solche Scherze. Ja, ziemlich ernst. Das kommt mir langsam auch so vor. So, meine Herren. Der Vater hat gesagt, ich soll Ihnen inzwischen ein Schnapserl anbieten. Ja, aber das ist doch nicht nötig. Aber angenehm. Was ist, Fräulein Annerl? Trinken Sie auch einen mit? Nein, nein, der ist mir zu scharf. Ach so, ja, ja, ich weiß schon, die jungen Madel, die mögen lieber einen Süßen, gell? Kommt ganz drauf an, von wem, Herr Doktor. Jetzt haben Sie es ihm aber gesagt. Ihr Wohl, Fräulein Anni, Prost. Gestatte mir ebenfalls. Was? Was ist denn das? Feueralarm. Was? Ja, der Herr Inspektor braucht ein paar Mann zum Absuchen der Gegend. Ach so. Ja, hätte man das nicht telefonisch erledigen können? Na ja, wenn alle ein Telefon hätten schon, aber so, das Blasen hört ja jeder. Herr Inspektor! Ja? Ich seh grad die Wirtin laufen. Ich fang schnell ab. Ausgezeichnet. Jetzt kriegen wir die Schneidersfrau. Dann kommt die Geschichte rasch zu Ende. Was, zu Ende? Mei, Herr Inspektor, wenn die Wirtin auftaucht, dann geht sie erst richtig an. Oh, sagen Sie wieder Alarm! Und ich bin gleich so grün, dass mir's Hemd am Bauch pappt. Reden Sie nicht lang. Inspektor möchte noch vernehmen. Ach, Sie sind der, mei. Müssen Sie vielmals entschuldigen, dass ich vorhin nicht daheim war. Aber wissen Sie, meine Nachbarin, die ziehen geblieben, die hat zu mir gesagt: „Rosa“, hat sie gesagt, „ich muss dir was Hochinteressantes erzählen.“ Mein Amandus, der hat nämlich den Eindruck, dass ihn der Bachmeier saugrob behandelt. Frau Witt, besagter Amandus interessiert uns hier überhaupt nicht. Es handelt sich hier um den Raubüberfall auf Ihren Mann. Jägerl, ja, den hätt ich jetzt bald vergessen. Haben Sie da irgendeinen Verdacht? Verdacht ist gut. Beweis! Der Kerl mit dem Stiefel war's. Mit dem da? Na. Na, das ist er nicht. Was? Das ist ein ganz ein anderer. Okay. Der war ja noch tadellos, den ich dem Bürgermeister gebracht hab. Sohlen, Absätze, alles. Und da hinten war eine Schlaufen zum Anziehen. Schlaufen hat der überhaupt keine. Nicht? So was? Na, da lass ich mich ja aufhängen, wenn der Stiefel da der Stiefel ist, den ich gebracht hab. Gramlinger? Ja? Was haben Sie dazu zu sagen? Natürlich ist es, natürlich. Ja, du Lungenbeutel, du ganz, du Greisliger, dir hau ich gleich einen runter, dass du alle Ecken singen hörst. Bei der Polizei wird nichts gekauft, gell? Was hab ich gesagt, Herr Inspektor, wenn die Wirtin auftaucht, geht sie erst richtig an. Ich hab meinen Stiefel an der Schlaufen hergetragen und der, der hat ja überhaupt keine. Ich bin doch nicht, vertauscht hat er ihn, der Bazi. Keine Injurien. Gramlinger, ich erwarte Ihre Erklärung. Mei, ich hab mir gedacht, gell, Stiefel ist Stiefel. Höchst merkwürdige Verhalten. Was haben denn Sie heute Nacht gemacht? Geschlafen, warum? Aha. Wo? Ja, mein Mann, da im Bett, wo denn sonst, nicht? Keine solchen Töne! Das ist eine polizeiliche Vernehmung, da biete ich mir Anstand aus. Ja, dann fragen Sie nicht so dammisch. Entschuldigen Sie, Herr. Grüß Gott. Was wollen Sie? Das ist die Frau vom Bürgermeister, Herr Inspektor. Ach so, entschuldigen Sie. Bitte, Frau Bachmeier. Ja, ich will bloß unseren Simmerl was fragen. Ja? Ob er heut in der Nacht, wie er zum Fischen fuhr. Was? Der Knecht war heut Nacht weg? In der Nacht nicht, wie's Tag war, ist schon gegen. Doch, doch, wie du fort bist, war's Nacht. Das hast doch selber gesagt und dass mir deswegen die ganzen Blumen zusammentreten hast, ne? Hochinteressant, Gramlinger. Sie waren heut Nacht also nicht nur im Bett, sondern auch unterwegs. Beim Fischen, ja. Und ergo die ganze Nacht außer Haus. War's doch nicht die ganze Nacht, bloß in der Früh ein paar Stunden. Ja, das Fischen hat ihn so aufgeregt, dass er mitten durch die Beete gelaufen ist. Wachtmeister. Ja? Merken Sie, warum der Stiefel vertauscht worden ist? Ein komischer Zufall ist das schon. Dann soll ja auch noch ein Knopf gefunden worden sein. Von mir, jawohl. Aber ich darf wahrscheinlich nichts mehr reden, Ja, bitte. Da ist er, der Knopf. Genau unterm Fenster ist er gelegen. Ausgezeichnet. Da werden wir gleich mal die diversen Jacken von diesem Gramlinger. Wo ist er denn? Ich glaub, ins Haus ist er nei. Wachtmeister? Ja? Nehmen Sie den Knopf, gehen Sie nach, vergleichen Sie. Jawohl, Herr Inspektor. Das werden wir gleich haben. Herr Inspektor, Sie werden doch nicht glauben, dass unser Simmerl. Ja, um Gottes Willen, das wär ja furchtbar. Ach wo. Für den Simmerl leg ich meine Händ ins Feuer. Fräulein Anni, verbrennen Sie sich nicht. Ich frage Sie, was tut ein Knecht, der tagsüber schwer arbeitet, nachts unterwegs. Also ich bitt Sie, Kaltenegger, wer schlagt sich net einmal eine Nacht um die Ohren? Der eine, der geht vielleicht zum Bechern, nicht? Ja, nicht persönlich werden, gell? Ja, und der andere geht zum Fensterln. Und der dritte auf die Entenjagd. Ja, eben. Und warum soll dann der Simmerl nicht zum Fischen gehen? Was ist denn das? Die Feuerwehr rückt an. Die waren aber schnell heit. Sechs Mann, der bleibt zurück. Herr Inspektor Berger, uns haben die Feuerwehr angetreten. Sechs Mann haben wir mitgebracht, die anderen sind noch beim Fuhrwerk. Können wir gleich mit dem Suchen anfangen. Danke, Herr Bürgermeister. Ich glaube, wir brauchen Sie nicht mehr. Wir haben ihn bereits. Den Einbrecher? Das glaub ich weniger. Herr Inspektor, alles beieinander. Der Knopf passt ganz genau auf die Joppen vom Knecht. Und den Stiefel da hab ich in seinem Koffer gefunden. Das ist er! Das ist der, den wo ich gebracht hab. Anni, um Gottes Willen, der Stiefel gehört am Vater. Aber wo am Vater seine, sind doch beim Schuster. Was soll denn jetzt das wieder bedeuten? Herr Bürgermeister, der Einbrecher sitzt in Ihrem eigenen Haus. Da steht er. Meint er, nicht? Es ist dieser Witten wieder eingefallen. Wenn dich der Teufel holen tät mitsamt deinem Stiefel. Was möchtest du denn, hä? Mäßigung, Herr Bürgermeister, Mäßigung. Oder Gamlinger, wollen Sie vielleicht bestreiten, dass dieser Stiefel Ihnen gehört? Ja, ich bin grad am Überlegen jetzt, nicht? Simmerl, kannst du ruhig sagen, dass der Stiefel nicht dir gehört. Keine Beeinflussung, Herr Bürgermeister. Gamlinger, Sie sind verhaftet. Die übrigen Herrschaften bitte ich, im Hause zu warten, zwecks weiterer Vernehmung. Ich bring dich auf dei Kammer, Simmerl. Ja, ja, ja. Geh zu da. Ohne Handschellen. Ah, da freut doch mich die ganze Gaudi nicht, nicht? Bitte, meine Damen, bitte. Willst auch heimgehen, ist erledigt, gell? Die anderen auch schauen. Rechts um, 100 Marsch. Herr Doktor, jetzt muss unbedingt der Schneider her. Fahren Sie runter zu ihm. Ja, gern, aber der liegt doch halb erschlagen im Bett. Dann reißen Sie ihn raus! Bringen Sie ihn her, tot oder lebendig! Also, Gamlinger, raus mit der Sprache. Wie, wann und warum sind Sie beim Witt eingestiegen? Ja, da kann ich mit dem besten Willen gar nichts sagen. Dass Sie heute Nacht unterwegs waren, das werden Sie nicht mehr bestreiten, oder? Nein, das leugne ich nicht. Wann sind Sie losgegangen? Ja, das wär so 2 Uhr, 3 Uhr, wissen Sie. Und da haben Sie ein Beil dabei gehabt? Nein, nein, kein Beil, bloß ein Messer. Aha. Und dann sind Sie den Fußweg entlang gegangen zum Witt seinem Haus. Weil das der nächste ist. Aha. Zu meinem Fischwasser, wo ich die Angeln eingehängt hab. Schade, dass Sie nichts gefangen haben, gell? Ja, das hat mich auch geärgert. Sie waren wütend, was? Wütend war ich nicht, gestunken. Hat er mir. Ja? Er meint, er war unwirsch. Ja, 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 natürlich. Und dann? Ja, und dann bin ich ohne Fang wieder heim. Und wieder vorbei beim Wirt seinem Haus. Stimmt, ja, genau. Kennen Sie den Weg? Mein Lieber, ich kenne Ihre Wege ganz genau. Und unterwegs haben Sie dann gedacht, wenn ich schon beim Fischen nichts gefangen hab, dann wäre vielleicht woanders etwas zu holen, vielleicht bei einem kleinen Einbruch. Beim Schneider Witt. Da muss ich jetzt direkt lachen. Der hat nämlich selber nichts, dem muss man was bringen. Sie haben also nichts gefunden bei ihm? Ich habe auch gar nichts bei ihm gesucht. Und Sie bleiben auch bei der Aussage, dass Sie kein Beil dabei gehabt haben? Bloß ein Messer. Mit dem Beil haut man bei uns die Bäume um, aber nicht Fisch. Und wo ist dieses berühmte Messer? Da ist es, sehen Sie. Das ist ja ein gefährliches Instrument. Ja, ist ganz gut, das Ding. Ich tät sagen, landesüblich, ne? Damit kann man doch ohne weiteres einen Menschen abstechen. Leicht, wenn man möchte, das war falsch. Hey! Mein Lieber. Hoppsala, mein Lieber. Mit Ihrer listigen Visage täuschen Sie mich nicht. Im Grund sind Sie saudumm. Ja. Sonst hätten Sie auch nicht. Sie müssen es ja wissen, ne? Sonst hätten Sie auch nicht den Knopf und den Stiefel am Tatort zurückgelassen. Ja, Simmerl, die Indizien, die sind erdrückend. So, die Indizien, die. Der Knopf passt ganz genau auf die Joppen. Den hab ich genau vor 14 Tagen verloren. Keine Ahnung, wo der auf einmal herkommt. Und der Stiefel? Der gehört mir nicht. Nicht? Wem dann? Ich kann doch nicht alle Stiefel von alle Leut kennen, nicht? Warum haben Sie dann nachher den in Ihrem Koffer versteckt? Ja, irgendwo hat er ja bleiben müssen, oder? Menschenskind, Ramlinger! Sehen Sie denn nicht ein, dass Sie sich hoffnungslos festgelogen haben? So? Wollen Sie nicht endlich ein Geständnis ablegen? Ja? Also dann raus mit der Sprache. Ja, gern. Wenn ich jetzt bloß wüsst, was ich eigentlich eingestehen soll, nicht? Also dann, ich meinetwegen. Schicken Sie mir die Schneidersfrau raus zur Vernehmung. Jawohl, Herr Inspektor. Soll der Knecht da bleiben? Ich bleib noch ein bissel da, ja. Natürlich nicht. Sperren Sie ihn ein. Nicht, natürlich. Aber nicht in seinem Zimmer, das wird noch einmal gründlich durchsucht. Jawohl, Herr Inspektor. So, Simmerl, geh weiter. Jetzt muss ich den leider einsperren. Ja, du kannst ja nichts dafür, nicht? Du bist doch der Beamter, nicht nur, ja, du. Lügen, Lügen, nix als Lügen. Was jetzt wirklich, der Simmerl? Na, so was, so was, hä? Bitte überlassen Sie mir die Schlussfolgerungen. Erzählen Sie, was Sie erlebt haben. Um wie viel Uhr wird's gewesen sein? Uhr? Ja, das weiß ich nicht. Unser Wecker ist schon lang hin. Wissen Sie, der bräucht eine neue Feder. Ja, ja, bitte nehmen Sie Platz. Ja. Kann es zwischen 2 und 3 gewesen sein? Ja, also hell war's jedenfalls noch nicht. Also ich wach von irgendeinem Krach auf, spring sofort aus dem Bett und wie ich war, naus bei der Tür über den Gang und in den Hof. Wie waren Sie denn? Hä? Sie haben gesagt, wie ich war. Wie waren Sie? Ach so. Ja, nur im Hemd halt, mit der Bettjacken, nicht? Ja, also wie ich also nauskomm, liegt mein armer Mann am Boden bereits und der Verbrecher saust durch den Garten davon. Sie haben ihn nicht erkannt? Na, es war ja stockfinster, nicht? Sieh, aber am Geißstall, da is a Mistgabel gelehnt. Die hab ich grad noch packt und hab sie ihm ins Kreuz neigejagt. Hat er reagiert? Na, bloß geschrien hat er. Graue Sitten. Ja, ja, aber das geschieht ihm grad recht, gell? Mein armer Mann mit dem Beil niederschlagen. Liebe Frau Witt, Sie haben uns erzählt, dass Sie einen Stiefel gefunden haben und einen Knopf, aber nichts von einem Beil. Na. Woher wissen Sie überhaupt, dass ein Beil im Spiel war? Ja, das sieht man doch, nicht? An der furchtbaren Verwundung an seinem Hirn. Ich hab ihn dann ins Bett neitragen und hab ihm gleich einen Kamillentee gekocht. Was sagt denn der Arzt dazu? Arzt? Ich brauch doch keinen Arzt. Ja, bei dieser furchtbaren Verwundung. Bei meinem Mann mach ich alles selber. Ist eigentlich viel weggekommen? Ja, alles, reinweg alles. Bitte etwas präziser, wie viel war's? Ja, na, so genau nicht. Ich mein, die Geldsachen macht immer mein Mann. Aha, und sonst vermissen Sie nichts, andere Wertstücke, Schmuck, Gold, Silber, Sonstiges? Na, der Wecker ist noch da. Der kaputte? Ja, no, nicht. Ja, war das vielleicht Ihr einziges Wertobjekt? Was weiß ich? Meine liebe Frau Witt, Sie wissen ziemlich wenig. Hoffentlich findet man bei dem Knecht noch etwas. Bitte warten Sie im Haus zwecks weiterer Vernehmung. Ja, ja, ich möcht sowieso noch mein Kaffee austrinken. Mögen Sie auch eine Tass? Jetzt hör mal auf mit dieser verdammten Nörglerei. Ich will nix mehr wissen von diesem Stiefel da. Du werscht schon a schlechtes Gewissen haben, weil'st gar so schreist mit mir. Ja. Is er des oder is er des net, hä? Finger weg, das ist eine dienstliche Sache. Gut, dann muss ich eben andere Leut fragen. Was für andere Leut? An Schuster? Ich will wissen, was der Simmerl für komische Stiefel hinten dran hat. Bleibst jetzt da! Herrschaftszeit noch mal. Am liebsten tät ich dir den Stiefel auf den Mund naufschießen. Ja, des glaub ich dir schon, aber da triffst du net hin. Amandus, gib Ruhe, ich mag net. Du hast mir's aber versprochen. Wer hat da was wem versprochen, ha? Auseinander! Was soll denn die Ranklerei da? Weil's wahr is. Zuerst muss ich den Knopf umtauschen, dann luchst's mir'n ab und dann will's nix mehr wissen. So, jetzt erzähl ich dem Inspektor die ganze Gschicht. Was erzählst du dem Inspektor? Ja, du Hanswurscht, du Vertrater. Na. Hast du noch nicht genügend Unheil angstift? Na. Schau, dass du von meinem Hof kommst. Na. Sonst hau ich dir den Stiefel am Schädel auf, dass du nimmer weißt, wo du daheim bist. Au! Heit sind se alle miteinander narrisch worden. Und ausgerechnet heit muss der Vater zum Amandus so greislich sei, wo er doch um dei Hand angehalten hat. Also ein für alle Mal, Mutter. Ich mag en net und ich nimm en net, den Latterl. Und sein Corpus Delicti, des kann der Deiwsel holen. Was hast du denn jetzt da weggeschmissen? Na, den Knopf. Tja, jetzt ist mir leichter, mein Lieber. Jetzt haben wir mal endlich einmal Luft gemacht. Der kommt so schnell nimmer auf den Hof, der. Der Amandus, hä? Der und der Stiefel, ja. Warum, wo hast denn den gelassen? Und das geht euch gar nichts an. Er ist jedenfalls weg. Schauen Sie her, Bürgermeister, was wir gefunden haben. Einen ganzen Strumpf voll gefüllt mit Silbergeld. Hat der Simmerl unter seiner Matratze gehabt. Mindestens 200 Mark. 217 Mark und 50 Pfennig sind's. Ja, du Hirsch, warum tust denn du dein Geld nicht auf die Sparkasse? Ja, da ist mir zu unsicher, da hab ich schon zweimal alles verloren. Herr Inspektor, Sie werden doch nicht glauben, dass der Simmerl das Geld gestohlen hat. Meinen Sie vielleicht, dass die Frau Witt es ihm geschenkt hat? Es ist doch sein Sparstrumpf. Das Geld hat sich der sauer verdient. Das wird sich zeigen. Kann mir jemand die Frau Witt rausschicken? Ja, ja, die sitzt in der Küche, trinkt ihren Kaffee. Ich hol sie Ihnen gleich, Herr Inspektor. Ich glaub, da kommt der Herr Doktor Forster angefahren. Hoffentlich hat er den Schneider dabei, da muss ich gleich schauen. Wachtmeister, zählen Sie mit. Ist schon recht, Herr Inspektor. Simmerl, wenn dich die mitnehmen, dann sag ich das vom Knopf. Dann sollt der Vater schauen, wo er bleibt. Na, das kommt alles wieder ins Lot, aber einen anderen Gefallen kennst mir tun. Jeden, Simmerl. Du, pass auf, dass mir die nicht mit meinem Geld durch die Lappen gehen, mein Lieber. Das sind 217 Mark und 50 Pfennig. Geh weiter, geh weiter, du kannst schon laufen. Du kannst ganz schön laufen. Geh nur zu. Wir möchten die Sache jetzt einmal ganz gewiss wissen. Da kommst du jetzt her. Herr Kaltenegger, das wäre jetzt der Herr Schneidermeister Witt höchstpersönlich. Ja, aber kann man denn den kranken Menschen aus dem Bett holen? Ich meine, wenn ihm was passiert, ist das nicht zu gefährlich? Na ja, so viel verstehe ich von Humanmedizin grad noch, um zu sehen, dass dem ein bissel frische Luft ganz gut tut. Außerdem ist das ein Viech mit Haxen. Der und krank. Komm, jetzt mach einmal dein Maul auf. Oder ist er eingefroren, hä? Dann müssen wir's auftauen. Ich weiß nix. Oh, ich hab so Kopfweh. So, so. Peter, um Gottes Willen, wie kommst denn du? Komm, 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 komm. Mit dem red ich jetzt. Wie ich neulich bei dir war, da hast mir du vorgejammert, dass du nicht ein Packel Tabak kaufen kannst, weil du nicht ein Stickel Gewand zum Flicken hast. Auf das nauf hab ich dir einen Tabak geschenkt. Stimmt's? Ja, das stimmt. Na also. Ja, so was. Und kurze Zeit drauf, da hätten sie ihnen ein paar hundert Mark gestohlen, na geh zu. Na, na, so viel nicht. Wie viel dann? 5 Mark, 3 Mark? Ein Zehner, ein Fünferl? Ja, das weiß ich nicht. Das Geld verwahrt immer mein Rosel. Peter, was redst denn? Du hast es doch immer weggelegt, wenn wir was gehabt haben. Ja, wenn's was gehabt habt. Also bitte, ich hab ja auch mit keinem Wort gesagt, dass man unser Geld gestohlen hat, ne? Aha. Aber Rosel, natürlich hast du gesagt, dass unser ganzes Geld weg ist. Na, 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 du hast es zuerst gesagt. Jetzt langt's mir aber! Am Ende ist gar nichts gestohlen worden. Haben Sie sich vielleicht die ganze Geschichte nur aus den Fingern gesogen? Wie können Sie denn so was sagen? Ich hab doch den Kerl selber gesehen, net? Und schließlich ist mein armer Peter über den Schädel geschlagen worden, net? Ja, mach halt 's Maul auf, Depp! Ah ja, über den Kopf bin ich geschlagen worden. Ja, ich glaube eher aufs Hirn. Jedenfalls, dieses Geld hier, das gehört Ihnen nicht. Nein, leider nicht, Herr Inspektor. Gehört leider bloß mir. Ja, warum sind Sie überhaupt dann eingebrochen? Was wollten Sie denn beim Schneider? Ja, vielleicht wollte er mir neue Hosen anmessen lassen. Werden Sie nicht frech, gell? Stiefel und Knopf sind doch Beweismaterial genug. Moment einmal, Herr Kaltenegger, mir fallt da grad was ein. Kann ich den Herrn Bürgermeister unter vier Augen schnell was fragen? Bitte. Jetzt zahlen Sie's nach und stecken Sie's ein. Was ist denn mit den Zinsen? Was denn für Zinsen? Ja, in der Zeit, wo mein Kapital aus dem Tresor war. Quatsch! Ja, das ist eine Idee. Das ist eine. Sie, Herr Inspektor, passen Sie auf, da hat mir jetzt der Herr Doktor Forster ein Licht aufgesteckt. Ich glaub, wir können diesen Einbruch da auf eine ganz einfache Weise klären. So. Ja, da müssen aber die Weiberleit weg. Mutter, geh mit der Anni rein, nimm die Frau Witt auch mit. Ja, ich glaub, wir gehen lieber, Mutter, komm. Na ja, es kommt schon wieder alles in Ordnung, nur keine Angst, Annerl. Ja, was heißt denn da, Annerl? Für Sie ist meine Tochter noch immer das Fräulein Bachmeier, verstanden, Herr Doktor? Entschuldigen Sie, Fräulein Bachmeier, wenn ich Ihnen zu nahe getreten sein sollte. Sehr gern geschehen, Herr Doktor. Jetzt komm einmal her da, du Lugenbeidel, da komm mal schön her. Jetzt sag einmal schön, wer hat dich heit Nacht auf den Kopf gehaut? Na? Das weiß ich nicht. Vielleicht der Geist, was? Na, na, das ist gewiss wahr, dass einer beim Fenster neigesprungen ist in meiner Tochter ihre Schlafkammer. Was tust denn du da drin? Ja, solang's fort ist, schlaf ich in ihrem Bett, weil's die bessere Matratzen hat. Ja, und weil mein Roserl dabei so schnarcht. Na, also jetzt sehen Sie, Herr Inspektor, fenstern hat einer wollen bei seiner Tochter. Die hat höchstens einmal mal schön die Augen hingemacht, nicht wahr? Und der wollte dann noch im Wirtshaus einen kleinen Besuch machen. Und der Trottel, der meint, er wird abgemurkst. Also, das ist sehr glaubhaft, aber wer hat Sie darauf gebracht? Du, der Doktor Forster, Köpfchen. Aha. Ja, aber ihr seht doch selber meine Verletzung. Wir sehen nur am Verband, den tun wir jetzt einmal runter. Nein, Moment, Moment, Herr Bürgermeister, das möchte ich lieber selber machen. Nein, nein. Das haben wir gleich wieder. Moment. Oh, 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 oh. Na ja, kleine Beule ist zu sehen. Na ja, schauen Sie sich das Wimmerl einmal an. Ja, sehr gefährlich sieht diese Verletzung nicht aus. Aber Bürschchen, jetzt aber raus mit der Wahrheit, gell? Wie kommst du zu dem Pinkel? Ha? Gleich wie ich beim Fenster nausspring, krieg ich den Schlag vor den Kopf. Ich hab bloß noch gemerkt, dass ich auf dem rechten Kopf bin, und schon war ich bewusstlos. Auf einen Rechen? Ja, aber auf einen ganz schweren, einen eisernen. Aha, und da ist der Stiel hochgeschnellt und hat ihn getroffen. Springt der auf einen Rechen und schlagt sich selber K.o. Mein lieber Witt, warum haben Sie uns das nicht erzählt? Da lügen Sie sich einen ganzen Roman zusammen von Mord und Totschlag. Mein Roserl hat mir's halt so vorgesagt. Kramlinger, stimmt es? Wollten Sie nur einsteigen bei dem Mädchen? Schau ich so aus, als ob ich noch Kammerfenstern gehen tät? Ja, warum in drei Teufels Namen haben Sie dann den Stiefel vertauscht? Ja, weil das Leder noch so gut war, wissen Sie, das Oberleder, gell? Und da war er mir zu schad zum Wegschmeißen. Ach so, ja, der Geiz, der Geiz hat ihn in diese missliche Lage gebracht. Kramlinger, das müssen Sie sich abgewöhnen. Ja, ich werde mich bemühen, Herr Inspektor. Stimmt das Geld? Nein. Nicht? Nein, eine Mark ist zu viel. Herr Inspektor? Ja? Wie ist denn das mit dem Knopf zu erklären? Jetzt kommt der wieder mit dem Knopf daher. Ja, Herrschaftszeiten, wer verliert denn nicht einmal einen Knopf? Da schauen Sie her, Herr Inspektor, bei mir fehlt zum Beispiel auch einer. Vielleicht passt er gleich da her. Nein, nein, Herr Bürgermeister, auf dieses Glatteis führen Sie mich nicht. Das ist ein ganz anderer Knopf. Tatsächlich. Ja, wie gibt's denn das? Ist jetzt endlich alles raus? Wer war's denn? Hm? Das sind wir gewiss nicht, oder? Nein, nein, ich kann leider nicht dienen. Aber jetzt suche ich mir einen anderen Platz für mein Geld. Nicht, dass ich wieder herhalten muss, wenn einmal einer beim Schneider seiner Tochter kammerfenstert. À la bonne heure, mein Freund und Helfer. Danke. Ja, Peter, wo hast denn du dein Verband? Ja, den hab ich ihm abgenommen. Ist ja alles nicht der Rede wert. Ihr Mann ist auf den Rechen draufgesprungen und der hochschnellende Stiel hat ihn aufs Hirn draufgehauen. Das war alles. Was? Tja, du, und mir redt der was von einem Überfall vor, verstehst? Oh, Peter, komm du mir heim. Ja, Ihre ehelichen Auseinandersetzungen werden Sie besser zu Hause austragen. Moment, halt auf. Den Stiefel hab ich ja selber im Graben gefunden. Den hat kein Reche hochgeschnellt, gell? Ich verlange, dass untersucht wird, wem der Stiefel gehört. Das ist der Behörde wurscht. Die kann sich nicht um die Liebschaften von deiner Tochter kümmern. Überhaupt können Sie dem Herrn Bürgermeister sehr dankbar sein. Jawohl. Wieso mir? Ja, für die Aufklärung des Falles. Es hätte bei Gericht böse für Sie ausgehen können. Ja, Aber schon ganz bös. Ach, komm, Peter, die sind ja alle gegen uns. Und dir, mein Lieber, dir lern ich dann daheim, wie man beim Fenster nausspringt, gell? Das wird geübt, da kannst dich verlassen. Hilfe! Bittschön, möchten Sie mich lieber einsperren? Ja, der spinnt doch komplett. Siehst das, Mutter? Die hat einen Lappen. Ja, jetzt muss ich einmal was Dummes fragen. Ja, bitte, das bin ich gewöhnt. Wo ist denn nachher der Stiefi? Der Stiefi? Mit Verlaub, meine Herren, den hab ich auf den Misthaufen geschmissen. Und da ruht er gut, damit wir uns nicht noch einmal so blamieren. Herr Wachtmeister! Ja, was ist? Inspektor, was ganz Wichtiges! Sie haben den ganz falschen Knopf. Der von der Wirtin war ja ein anderer. Ja, du saudummer Kerl, du ganz saudummer. Schaust net gleich, dass du weiterkommst? Oh. Sonst belang ich dich noch wegen falscher Anzeige. Jetzt mag mich Polizei auch nimmer. Schau, dass du rauskommst, sag ich! Frau Bachmeier, vielen Dank für Speis und Trank. Fräulein Anni, mein lieber Forster, Herr Bürgermeister. Es tut mir bloß leid, dass die Polizei jetzt ganz umsonst da war, gell? Ganz umsonst nicht, Herr Doktor. Wieso? Sie sind nämlich vorhin mit dem Auto nicht bloß den Privatweg gefahren, sondern auch den Fußweg. Das macht 5 Mark. Wieso? Da waren doch Sie beide mit drin gesessen. Aber Sie sind gefahren. Zahl ich, zahl ich. Dienst ist Dienst. Und Schnaps ist Schnaps. Du, Severin, jetzt tät's mir aber wirklich interessieren, wer eigentlich beim Schneider eingestiegen ist, hä? Ja, Mutti, das wirst du nie erfahren. Nee? Warum? Verbrecher sind schlau. Der arme Mensch wird sowieso schon genug Angst ausgestanden haben, gell? Der Herr Doktor, ich hab das Gefühl, wir haben alle zusammen heute noch nichts Gescheites gegessen. Gehen wir rein, heute gibt's was Guti Guti. Ja, gern, aber ich weiß nicht, ob's der Frau Bürgermeister recht ist. Mutti? Ach so, ja, von mir aus, da kann ich auch nicht so sein. Was sagst denn du dazu, Annerl, hä? Ja, die Einladung können es meine Eltern natürlich nicht abschlagen, Herr Doktor. Na gut, na gehen wir. Ja, aber stellen Sie mir ja nicht wieder in der Mutter ihr Blumenbeet nei, gell? Das vertragt's nämlich gar nicht. Ach so, wegen dem. Ja, ich bin im Bilde. Platz, Platz, auseinander! Simmerl! Bist du da, Bürgermeister? Und da ist der Stiefel. Bist du ein feiner Kerl, schau her. Hast noch mal 2 Mark. Geht's wieder weiter, ja? Jetzt pass auf, Simmerl, jetzt holst du den anderen Stiefel, der liegt auf dem Misthaufen. Ja. Dann tragst alle zwei zum Schuster. Der soll sofort die Sohlen runterreißen. Dann können die Weiberleit suchen und schnuffeln, wie sie wollen. Und hat die ganze Komödie ein End. Gott sei Dank.